Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulime kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, ana pauluan. Bobot, Robot. Ni Bobot, kat ubing, anaayat nga agay-ayam, iti robot nga ay ayam ubing. Tunggal agpasyerda ijay mall, wano tiyendaan, kat kanayon nga agpagatang, iti ay ayam, a robot. Ado ti ay ayam na a robot, ngampanay na dadael, kan agkakaiwara. Saan na nga ammo ti mangaywan iti ay ayam na. Kat no nauman, ibasura na, wano ibalang na. Iti may sangal daw, kat. Tatang, nanang, agpasyar tayo kung medyo mall no bigat. Sigurado, adamanan pagatang mo niya. Tatang, igatangan na kung may robot-robot ko. Manan, kat no kagat-gatang tayo laeng idi last week. Jacket di giant, kahit ko, baro. Ay, nalabit, nadadael man day giant. Isong agpagatang kamanan iti baro. Naglakamot namin nga madadaal, nanang. Ay na anak ko, di mon tumot ngamin an-an na dan. Ala, husto daytan. Bobot, aramidem nga rodan dagiti assignment mo. Tapno nawaya tayo amapan inton bigat i Jemol. Sige, tatang. Yehey! Mapan kami di mall no bigat! Ay, spoil dem unay ta anak mo, Anton. Agmay may isa nga anak ta ni Bobot. Isa nga man ti dakes na, bakit? Makaammo ka, lakay. Wow! Nagpintas dito a robot, tatang. Oh, kurso na adam ka di dayta? Un, tatang, dito ti kayat ko. Okay, gatangan ta. Nabayagan na kalkali ka gumak ti maadan iti kastoy a robot. Mala, alam nga rodan tayong tabayadan. Ang mga no agur-urayan ni nanang mo ijay food court. Bobot, saan aya aday to'y tay kabarbaro a robot mo? Nakitak ije basuraan. Natukol ti saka na. Un, nanang, imbel lang kun. Apay ngay. Jakon kayat? Nauma ako ni ti dayta a robot. Ay na anak ko, maditi kasta nga ugali. Impadawat mo la kuman ah. Saanan? Bagay naman ti may basura. Apay ngamin anatukol. Natinag, nanang. Diyak mating gagara. Ay, unay kan ay anak ko. Saan nga agbayag dagiti ay ayam mo, iti pampamayam. Adamanan ti agsangsangit nga ay ayam ni Bobot. Naputad ti may sa asakak. Kasano kita na makapagna. Anya tinapasamakan ka, Robot. Apay anaputod ti sakam. Imbalsaknak ni Bobot. Tanauman kanyak. Kasta ka di? Naskan nga rod apag nakamanday ta a Bobot. Tayta, natukul kong ti ima dahi ti a robot. Nagalas ti lang nga dahi ti a robot itan. Tanay kat ti ima na. Talaga anadawol ka kadagiti ay ayam mo. Ha? Sino ka? Siyak ni Engkantada Irena. Nakitak no kasano ti pampamayam kadagiti ay ayam mo a robot. Iso anasken amadusa ka. Anya daramidam kanyak? Pagbalinan ka a robot. Anya, ti pasamak kanyak. Agbalbalog ti langak. Dagiti ima kansakak. Nagbalin a plastik. Dayta ti rumbengken ka, Bobot. Sublinak, iti sigod alangak. Apo, engkantada. Ay, agkaiwaramanen dagiti ay ayam ni Bobot. Urnusak man kiti.
Ay, una yun day nga ubing. Oh, bakit? Ayan ti anak ta. Ay na, adda siguro di ta kaaruba makiay-ayam. Apay, lakay. Itid ko kumaday ito yung pagatang na robot. Robot manan? Ay na, makitam dagito'y agkaiwara nga ay ayam na. Sakti ka kaasi amang your ornos. Anong samlat ta ka din? Anya apay ngay. Wanya, nakapili kan itigatangan tangay ayam mo? Wala nang. Dahito iti kayat ko agatangan. Nagmayat. Gwapo na ita napilim anak ko. Wala nang. Kursunadak dahito eh. Bobot, robot, tiyawag dahito kat. Kasta ka di? O sige, mapatangaro din iti ayan ti cashier. Tabayadan tanda ita. Apay, nagsang-sangit ka, padak robot. Pino, si boss, ti amo tayo, ti sakap. Pinos, si boss na, iti uray la. Nagsakit. Postom, padak robot. Saan kan nagsangit? Ilodag ti sakam, tapno mabang aran ka. Agya manang bobot robot. Ah, Gulimag kayo. At ito, ti amo tayo. Nauma akong kadagito yung dana robot ko. Dahito yung baro robot ti ayaman kita. Bobot robot. Sika ti ay ayaman ni boss amo ita. Ah, Up. Umay ka robot ha. Up. anay ko. Di noligos na ti olok. Up. Anay ko. Nagalasgam ti langam no nang katalikod ti rupa ma. Katawanak kitin. Dahito naubing. Masak sakit anak. Pusi-pusik man ti saka na. Up. Anay ko. Anay. Ah, Pinagsibos na ti sakak. ti pay may sa ti pusi-pusak. Up. Dayta. Anay. Nagalas ti langana. Nagsakit toy olo kan sagak at pinagsipos ti amo tayo. Saan ko sangit mabiit lang isimpak ti ulo kan sakap. At dayta naisimpan ti ulo kan sakap. Okay, kakadin. When okay akon agyamanak unay padak arobot. Amay ka padak arobot. Tolongan nak simpangan ta dagiti katwata arobot. Wan, sige, tulungan ka. Bubot, robot. Kaasimat dagiti kakatwata arobot. Wan, narod. Kaasida. Tapuro, natukol ti ulo. Ima, kansaka na. Agpila kayo, kakadwa. Tapno, tulungan na tayo ni Bubot, robot. Itarima, anna, dagiti, natukol, aparte, tibagi tayo. Agpila tayo kakadwa. Pila kayo kakatwa. Pila, Taro sa inyo. Pila. Managtulong mo't gayam ni Bubot itipada na. Naranggas laeng kadagiti ay ayam na. Lakay, tuwan nga aldaw asan tama birukan ti anak na. Huwag nga rod bakit? Sapay at na may padamag nga dadagiti mangkid-kidnap kadagiti ubing. Dayta nga rod ti pagdanagak. Ang mga nuadan na ngalakan ko, ana.
Napanak ita ije police station ta nagpalo apak. Anya ti ko nada. Di dapay na biro kan ti anak ta. Kasanuitan lakay. Di ka mapukawan iti namnama. Ituloy talat ti agbiro. Nagsakit baklang ko. Apay, inan naka, ti amo tayo. Impang urnak sa minadbadagan. Talaga, anaranggas, ti amo tayo. Baglagat ta saan sina tibagik. Oray, siyak. Kastamat laang, tinamay nakanyak, idinaminsan nga aldaw. Siguro kastoy tirik na dagiti ay ayam ko arubot. Idi may sakpay lang at tao. Ha? May saka at tao, idi. When ngem dino anak ting kantada gapo iti kinaranggas ko kadagiti ay ayam ko. Kasta, kade, When iso anak ka ti babawi no makasubliak ko ma akas tao kaliwa kon ti kinaranggas ko kadagiti ay ayam ko. robot, Ah, adda nagparang iti sanguta. Makapurar, ti suot na. wan nagpaso. Sino nga ta daytoy? Siyak ni Engkantada Irena. Nakitak ti kinasingpet mo kadagiti kakadwang arobot. Kanangag ko ti panagbabawin. Amok ana amiris mon, asaan ang maiparbeng ti kinaranggas mo kadagiti ayayam mo. Ha? Isublikan iti sigod alangam akas tao. Baliw ti langak. Subli akon iti sigod langak. May sakmanan na tao. Nanang, tatang, Lakay, nangagmuday jay. nanang, tatang. Huwag bakit? Boses ti anak ta. Umay ka, rumarta. Nanang, tatang. Bubutan ako. Bubutan ako. Simangpet kan. Napnapan naman ako. Apay nga itakalaang anagawid. Ala bakit? Gusto pa ta. Saan mo adamagan no nagapuan ti anak ta? Tinapatag kat addan. Nanang, tatang, mabisinag. Mala, umay ka nga rodan ako. Agida sarak iti kanam. Oh, anak, anya ti aramidem. Isimsimpak dagitay ayam ko tatang. Kintartari maanag mo dagitoy nadadael. Nasayat no kasta anak ko. Masapul nga aywanam ti ayayam mo. Mala, tulungan ka amang simpa kadagiti nadadael nga ayayam mo. Kat manipod idin ubing, saanen anaranggas ni Bobot kadagiti ay ayam na robot. Kalpasan nga ay ayaman na dagitoy, idulinan kan isimpana naimbag. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.